Atta cahada n wid akk ittqelliben Ṛebbi. Allah akbar! Ṛebbi meqqer! Illa kan yiwen Ṛebbi. Deg lweqt n Sidna Musa, Ṛebbi ifka lumuṛ-is, yenna-d: "Ur tesɛuḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw. Ur ten-tɛebbdeḍ ara, ur ten-tqeddceḍ ara, alaxaṭer nekkini d Ṛebbi-nwen, i asen-iseknen ṛṛeḥma i waṭas ilulufen deg wid i yi-ḥemmlen, deg wid ittaɣen awal-iw." Si lweqt-nni ɣer tura, acḥal i yuqmen iman-nsen iṛebbiten, i ten-iferqen nutni d Ṛebbi, iwakken leɛbada-nsen ur tettili wara ayen i yessuter Ṛebbi deg warraw-is. Sidna Sliman zik itbeɛ Ṛebbi s wul-is irkul. Lameɛna mi meqqer deg leɛmer-is, ittwakteb fell-as itbeɛ iṛebbiten nniḍen, dɣa ul-is ur yeɛdil ara s Ṛebbi am akken yella lḥal s Sidna Dawed baba-s. Dɣa Ṛebbi iɛaqeb-it, lameɛna lɛaquba teɣli-d mačči fell-as, lameɛna ɣef mmi-s. Ula d nekkni, isehel fell-aɣ ad nuqem iṛebbiten i aɣ-iferqen nekkni d Ṛebbi, iwakken ur aɣ-isell ara merra mi ara neqreb ɣur-s. Acḥal d abrid, lɛaquba n Ṛebbi tetteɣlay mačči kan ɣef wid iḍelmen, lameɛna ɣef warraw-is diɣen. Ṛebbi yessefhem-aɣ deg wawal-is, llan wid yettqelliben kan ad sseṛwun ccehwat-nsen deg ddunit, dɣa cwiya becwiya tettun Ṛebbi. Ccehwat-agi ttuɣalen d iṛebbiten i ten-iferqen d Ṛebbi n ṣṣeḥ. Ittwakteb llan aṭas medden, lxar-nsen d taxṣart, Ṛebbi-nsen d taɛebbuḍt-nsen, ttzuxxun deg lɛar-nsen, ttxemmimen ala ɣef leḥwayeǧ n ddunit. Llan wid yettarran iṣurdiyen d Ṛebbi-nsen. Ittwakteb wid yebɣan ad ɣennun, tteɣlin deg ujreb d teqract, deg waṭas ccehwat mebla leɛqel, iṭurun, imi ɣerqen medden deg texṣart. Alaxaṭer lmaḥiba n yidrimen d aẓar kul ssenf n ccer. Nezmer diɣen ad neɛbed iman-nneɣ, ad netbeɛ ṛṛay-nneɣ, ulama tikwal lebɣi-nni yettɛassu lebɣi n Ṛebbi. Ɣef wid itebɛen iberdan-agi ittwakteb: "Luma-agi ittkabar-iyi s uqemmuc, lameɛna ul-is yebɛed fell-i, ɛebden-iyi mebla lmeɛna." Ccehwat deg wulawen-nneɣ zemren ad aɣ-ferqen nekkni d Ṛebbi, ad uɣalen fell-aɣ am iṛebbiten. Ṛebbi yenna-d: "Ur tesɛuḍ ara iṛebbiten nniḍen zdat udem-iw." Zik Sidna Dawed deg Zabur yekteb imeslayen-agi: "Sidi Ṛebbi ḥanin d ṛaḥim, ẓẓay ɣef wurfan, tɛum ɣur-s lǧuda. Ur ittxaṣam ara kul ass, urrif-is ur ittɣim ara dayem. Ur aɣ-ixdem ara lmendad n ssiyat-nneɣ, ur aɣ-yerra ara lmendad lbaṭel-nneɣ. Alaxaṭer annect ɛlayen igenwen ɣef lqaɛa, annect meqqret lǧuda-s ɣef wid i t-ittaggaden. D netta i iɛeffun akk lbaṭel-ik, d netta i yesseḥlawen akk lehlak-ik, d netta i yettselliken tudert-ik seg uẓekka, d netta i yettarran lǧuda d lḥanna d tɛemmamt-ik." A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ayen akk yellan deg-i ad ibarek isem-is iqedsen. A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ur tettu ara maḍi lxir-is. Kul yiwen iḥessisen tameddit-agi, ibɣa ad icekkeṛ Ṛebbi ɣef lxir-is. Ibɣa ad iqreb ɣur-s, ad iṭaleb lbaraka-s d lǧuda-s. Lameɛna, f lǧal-a n ddnub i yellan deg mkul yiwen deg-neɣ, ur nenǧim ara neqreb ɣur-s. Ittwakteb: "D ddnubat-nneɣ i awen-iferqen, kunwi d Ṛebbi-nwen. D lbaṭel-nwen i awen-iffren udem-is, iwakken ur awen-d-isell ara. Icenfiren-nwen qqaren lekdeb, iles-nwen lehdur n ccum. Ula yiwen ur ittcetki s lḥeqq, ula yiwen ur ittcerreɛ s tidet. Ttenniden ɣef ulac, heddren s lekdeb. Axemmem-nsen d axemmem n lbaṭel. Daymi yebɛed fell-aɣ lmenɛa, ur d-ittas ara lḥeqq ɣur-neɣ. Nettraǧu tafat, ata ṭṭlam. Ulac aḥeqqi zdat Ṛebbi, ulac lxilaf imi denben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi. Ass-agi nmekta-d belli Ṛebbi ḥanin ṛaḥim, ẓẓay ɣef wurfan, tɛum ɣur-s lǧuda. Lameɛna Ṛebbi illa d Ṛebbi lḥeqq diɣen. Yenna-d: "Mebla asmir n yidammen ulac leɛfu." Issefk-aɣ lfedya ɣef ddnub-nneɣ, uqbel i nezmer ad nqerreb ɣer Ṛebbi, uqbel ara iqbel tiẓilla-nneɣ. Wid yunzen zdat Ṛebbi, wid iɛeqlen s iman-nsen, s ddnub-nsen ur nǧimen ara ad qerben ɣer lexleq-nsen, cehden cchada-agi. Yiwen Ṛebbi i yellan, d yiwen umṣalḥi, yeɛni yiwen umcafeɛ gar Ṛebbi d medden. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iseblen iman-is d lefdi ɣef irkul medden. Akken yekteb Sidna Dawed deg Zabur 130, nettraǧu Sidi Ṛebbi, alaxaṭer ṛṛeḥma tella ɣur-s. Ila ɣur-s lefdi s ṭṭaqa. D netta s yiman-is ara ɣ-ifdun. Daymi i d-iceggeɛ Sidna Ɛisa, alaxaṭer yeẓra ur nezmir ara ad nsellek iman-nneɣ. A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ur tettu ara maḍi lxir-is, imi i ihegga lefdi d umṣalḥi swayes nezmer ad nqerreb ɣur-s, win ilan d Ṛebbi weḥd-s, Ṛebbi ilan ḥanin d ṛṛaḥim.